الحمد رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir serta putra beliau, para alim ulama, para guru-guru agama, hadirin hadirat jamaah majelis Suratul Ikhlas serta zikir dan salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bih wa bi ulumihi wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma, dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Nabi bersabda, thalathun la taqrabuhumul malaikah, ada 3 golongan manusia yang tidak akan mendekat akan mereka oleh malaikat rahmat. Artinya malaikat yang membawa rahmat Allah, malaikat yang membawa kasih sayang Allah pada akan beparak lawan 3 golongan ini. Malaikat berjauh. Jadi bila malaikat rahmat berjauh, hantu nang beparak, syaitan nang beparak. Yang pertama al-junubu, orang junub. Jadi orang junub itu malaikat rahmat berjauhan. Sehingga inya bebersih diri. Bebersih diri itu kayak apa? Bisa mandi, amun kada mandi bisa dengan berwudu. Jangan sampai kita guring dalam keadaan junub. Orang nang junub itu dijauhi malaikat rahmat. Orang nang dalam keadaan junub makannya makruh, minumnya makruh, guringnya pun makruh. Arti makruh itu dibenci oleh Tuhan. Walaupun Allah kada menyiksa di akhirat, tapi dibenci. Allah kada katuju artinya. Bila Allah kada katuju, maka ada dampak nang kada baik. Dampak nang kada baik atau ada dampak negatif. Di antaranya orang nang marutinkan makan, minum, guring dalam keadaan junub, Allah tarik keberkahan rezeki pada itu orang. Sehingga kehidupan orang itu fakir, rajaki pinakada bemayuan, walaupun mungkin angkanya ganal, nilainya ganal, tapi lebih besar pasak daripada tihang. Lebih banyak pengeluaran daripada pemasukan. Ada gaji sekian juta, tapi sekedar mencapai aja habis, segan bayar hutang ke A, ke B, ke C, macam-macam. Kenapa kada mayun itu? Coba bang pariksa diri kalau kalun nengine. Bila setiap junub kayak apa?
Ada juaka bebersih diri. Ada juaka bebersih diri nih. Bila kada mandi beudu barang. Bila kada mandi beudu barang. Kalau mandi asa kedinginan beudu. Nah, dan perlu diketahui bahwa wudu orang junub itu sama dengan wudu sagan sembahyang, sama aja. Namun bedanya, namun sama dalam gawian sama, tapi ada beda. Bedanya mana Pak? Bedanya di pembatal. Kalau wudu kita untuk sembahyang, bila bakantut batal, bila bakamih batal, apalagi bahira batal. Apalagi kita bagatuk bini batal. Nah, wudunya orang junub gawiannya sama lawan wudu kita hendak sembahyang. Cuma ada beda. Bedanya apa? Di pembatal. Pembatalnya apa? Bagatuk bini sekadar bersentuhan lawan bini kada batal. Bakantut kada batal. Bakamih kada batal. Bahkan buang hajat besar kada batal. Karena fungsi wudu orang junub itu semata-mata menghilangkan makruh makan, makruh guring, makruh minum. Nah, yang membatalkan wudu orang junub itu hanya satu, yaitu kembali mengulangi hubungan laki bini. Nah, itu aja nang maulah batal wudunya, artinya dituntut untuk berwudu biasa. Nah, jadi agama tuh mengajarkan sesuatu nang inting, nang ringan sekalinya. Jadi kalau ada misalnya bahasa orang ini teka-teki, adakah wudu nang bakantut kada batal? Buang hajat besar kada batal? Ada, yaitu wudunya orang junub. Orang ini junub karena hubungan laki bini, lalu inya berwudu, imbas sudah berwudu bakantut inya kada batal, kada wudunya tuh artinya kada ditekankan untuk berwudu biasa karena bakantut tadi. Atunya sudah berwudu lalu inya buang hajat besar, buang air besar, kada berwudu lagi, kada apa-apa, makan, minum, bahkan guring kada makruh lagi inya dengan sekali wudunya tadi. Nang intinya apa? Sakira kita bila junub jangan bercelumur dalam kekotoran itu tadi. Kita bebersih diri dengan berwudu. Amun kawa itu lebih baik mandi bang, amun kawa. Tapi amun kada kawa, ya berwudu tadi, berwudu. Nah, jadi ada dampak nang kada baik kena bila orang nang habis hubungan laki bini guring, makan, minum, rajaki dicabut berkahnya. Kena kada mayo haja duit, kada mayo haja gajihan, memberi hutang kasana kamari macam-macam. Itu. Nah, jadi di sini hadisnya jelas. 3 golongan kada akan dihampiri oleh malaikat. Nang membawa rajaki ke kita malaikat pembawa rajaki. Nang dipimpin oleh malaikat Mikail. Malaikat Mikail itu kan nang membagi rejeki itu, malaikat Mikail komandannya, pimpinannya. Nah, jadi amun kita junub, malaikat-malaikat nang membawa kebaikan, malaikat nang membawa rahmat, membawa rejeki baugahan. Ya, saben malam atau saben waktu bila kita junub, guring, makan, minum, kada berwuduan, apalagi mandi. Nah, itu otomatis keberkahan rezeki tadi dicabut Tuhan, karena malaikat-malaikat nang membawa berkah, membawa rahmat itu kada mau beparak lawan kita, kada mau beparak lawan kita.
Yang kedua wasakranu, urang nang mabuk. Urang nang mabuk. Jadi bila ada orang nang mabuk, malaikat pembawa rahmat, malaikat pembawa berkat itu beugahan lawan si mabuk ini. Dan perlu diketahui juga bagi jamaah sekalian, orang yang menghilangkan mabuk, menghilangkan akal dengan sengaja, menghilangkan akal dengan sengaja, apa nang digawinya itu tetap berlaku syariat. Misalnya orang mabuk menalak bininya, jatuhlah talak. Orang mabuk sujud lawan berhala, murtad inya. Orang mabuk nih, ujarnya Allah Ta'ala itu kadada, murtad tak? Murtad orang mabuk nih. Jadi apa nang diucapnya, apa nang digawi si mabuk itu syariat tetap berjalan. Jadi orang mabuk misalnya bersuara, biniku, ujar si mabuk nih, ku talak, ujar si mabuk, jatuh. Walaupun inya kada sadar, walaupun inya kada sadar ucapannya tadi, tapi karena inya mabuk menghilangkan akal dengan sengaja, maka syariat tetap berjalan atas dirinya. Jadi hati-hati benar pemabuk, orang-orang yang mabuk itu. Kalau jadi ini saat ampe nang katuju minum obat, katuju mabuk nih. Kalau tas suara nang kada baik, tas suara misalnya surga neraka, ada percaya aku misalnya, murtad inya, murtad sudah. Atau kada tanpa disadarinya bini kujinya kusarak, kada sadar kada nih, boleh ke rumah berhubungan laki bini, zina jadinya. Orang mabuk itu tetap syariat berjalan. Kalau misalnya karena ada akal lalu dimaafi Tuhan kada. Karena inya seorang nang menghilangkan akal dengan sengaja tadi. Yang ketiga wal mutadammikhu bil khaluq, laki-laki yang bercelumur, laki-laki yang memakai bil khaluq dengan khaluq itu parfum khusus perempuan. Laki-laki sini mutadammikh itu al mutalattih, yang bercelumur maksudnya yang memakai. Lalakian memakai parfum nang khusus bini-bini. Malaikat kada katuju itu. Nya ada aja parfum khusus lakian, ada parfum khusus binian, ada. Masalah parfum aja lalakian itu lalakian itu memakai nang sagan bebinian, malaikat tuh kada senang. Karena itu ada tasyabbuh dengan perempuan, dan orang nang menyerupai perempuan dari laki-laki itu dilaknat oleh Allah. Jadi malaikat beugahan. Malaikat kada tuju, malaikat kada mau parak orang nang kena laknat itu. Menuruti parfum bibinian aja dilaknat sudah. Ini hadisnya nih. Malaikat rahmat kada mau parak karena ada laknat di situ. Apalagi menuruti pakaian, menuruti cara jalan, menuruti cara bepandir, apalagi nang sampai merubah bentuk kayak bebinian, maginnya aja laknat oleh Allah itu. Bebinian kamala laki juga dilaknat juga oleh Allah.
La'anallahul mutasyabbihin bin nisa minar rijal wal mutasyabbihat bir rijal minan nisa. Allah melaknat orang-orang yang menyerupai dengan bini-bini daripada laki-laki. Allah melaknat daripada bini-bini yang menyerupai lalakian. Ini menuruti parfumnya aja dijauhi oleh malaikat rahmat. Apalagi menuruti bentuknya, apalagi menuruti sabukuan, wani-wani marubah ciptaan Tuhan. Dilaknat oleh Allah. Nah, jadi di hadis ini ada 3 golongan manusia nang malaikat itu kada mau beparak. Pertama orang junub, nang kedua orang mabuk, nang ketiga orang nang menyerupai dengan bini-bini dari kalangan laki-laki atau menyerupai dengan laki-laki dari kalangan bini-bini. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau di hadis ini ke individu orang. Artinya apa? Ada orang-orang yang malaikat kada mau beparak. Nah, di hadis lain ada rumah-rumah nang malaikat kada mau masuk. Ini kenapa ulun bicarakan ini dahulu nah masalah malaikat ini karena nisfu Sa'ban parak nih. Insyaallah malam Rabu kita nisfu Sa'ban. Jadi nisfu Sa'ban itu malaikat tuh turunan karena itu hari raya, malam raya bagi malaikat. Sebagaimana bagi manusia itu ada hari raya Idul Adha, Idul Fitri, maka malaikat pun beisi juga malam raya. Nya malam malaikat itu anunya. Pertama Lailatul Qadar, nang kedua Lailatun Nisfi min Sya'ban, malam nisfu Sya'ban. Itu bagi orang-orang kasyaf melihat malaikat rahmat di turunan berkajap kayak orang hari raya manusia. Kayak apa kita hari raya keluaran kalau 4 pintu-pintu langit itu tabukaan. Malam nisfu Sya'ban itu tabukaan seluruh pintu-pintu langit nang tempat turunnya rahmat itu tabuka. Sehingga malaikat-malaikat rahmat itu turunannya ke bumi berbagi-bagi rahmat. Sebagaimana kita malam hari raya berbagi apa? Bagi makanan. Saya kira orang sukacita juga berbagi duit malam hari raya dola orang-orang sugi itu berbagi duit, berbagi makanan. Bahasa orang berbagi angpau, berbagi amplop. Bagi duit THR yalah THR. Malaikat berbagi juga berbagi rahmat. Pintu-pintu langit nang tempat turunnya rahmat itu terbuka. Sehingga guru sakumpul mengatakan sidin bagi orang nang kada pernah jasidin beramal beribadat sakira dapat rahmat malam nisfu Sya'ban itu nah. Itu disuruh sidin bagi orang nang kada kau beribadat nang kada pernah beribadat sama laman suntuk disuruh sidin malam nisfu Sya'ban barang di sidin nang kada beguringan. Sebab bila guring itu kita berarti kita ini menghindari rahmat Allah nang turun melimpah pada malam itu. Amun orang guring apa? Ada dapat rahmat. Jadi jasidin malam nisfu Sya'ban itu barang jasidin. Ini pesan guru malam nisfu Sya'ban barang jasidin kita kada beguringan. Barang hai dibaca sholawat kah atau dalail kah sahatam.
malam itu. Bila kada kau Quran sahatam atau nang apa? Bila kada kawa sahatam, bila kada kawa samalaman jasidin, sekira dapat rahmat di malam nisfun itu, beribadat paling tidak maghrib, isya, kena subuh, kena tahajud tengah malam, kena subuh berjemaah. Kada kawa jua jasidin, maghrib, isya, subuh barang berjemaah. Amun kada kawa tahajud jua tuh malam itu. Tapi amun kawa, ini pesan sidin bujur, amun kawa sidin urang nang kada susuahan beribadat samalaman suntuk, malam nisfu saben barang mun kawa kada beguringan dengan niat apa? Dengan niat nih mahantayakan diri untuk dapat curahan rahmat Allah pada malam itu. Paribasanya amalan biar amin amin aja, amin amin aja kan. Asajan menguyai orang aja malam itu. Pandiran kalon kakawanan, pandir biasa aja, ayo kada di atas sajadah, ayo kada di kada bano, cuma ibano bila nang tah malam, amin. Niat maaminakan wali-wali nang beribadah pada malam itu. Bila maaminakan apa? Ujar malaikat, walaka mithlu dzalik, ikam dapat napa naika aminakan itu. Seorang sudah kada kau beribadat, kayak wali, niat maaminakan. Doa para wali-wali nang malam itu nah balantak orang samalaman kada beguringan. Jadi malaikat-malaikat itu turunannya dengan penuh sukacita pada malam nisfu saben itu karena itu malam hari raya, malam raya bagi buhannya. Berbagi THR jona. Cuma ada kelompok-kelompok manusia nang memang dijauhkan oleh Allah daripada rahmat. Di sini disebutkan orang junub tadi kan malaikat berjauh tuh, kada mau mendekat. Mabuk dan orang-orang nang menyerupai dengan perempuan dari laki-laki atau laki-laki yang bini-bini nang menyerupai dengan laki-laki dari kalangan perempuan tadi. Ada lagi tambahannya, orang nang kada dapat rahmat Allah lah di malam nisfu Sa'ban itu ada dapat, apalagi orang nang di luar, apalagi di luar nisfu Sa'ban nang tabukaan pintu rahmat aja parainya, kada dapat ampunan, kada dapat rahmat Tuhan, kada dapat kasih sayang Tuhan. Apalagi di luar nisfu Sa'ban. Tambahannya qati'ur rahim, orang yang memutuskan silaturahmi. Orang yang memutuskan silaturahim. Jadi bila ada hubungan lawan keluarga kurang baik, nah sebelum nisfu Sa'ban itu hubungi. Nang putus hubungan sambung pulang. Kada kawa mailangi hubungi lewat telepon. Karena orang yang memutuskan silaturahim itu memutuskan daripada rahmat Tuhan. Bahkan gara-gara orang yang memutuskan silaturahim itu rahmat nang turun kepada satu kelompok. Ada sih orang yang memutuskan silaturahim itu hadir diangkat Tuhan. Misalnya ada orang nih berselamatan, lalu ada si qati'ur rahim nih datang juga hadir, maka rahmat itu diangkat Tuhan sehingga doa orang nang berselamatan itu kada itu jelas sudah kada diterima Tuhan, kada dikabulkan Tuhan. Dan gara-gara orang yang memutuskan silaturahim, doa orang banyak kada diterima Tuhan, ditolak oleh Tuhan.
hubungan kada baik lawan keluarga, hubungan kada baik lawan dangsana, hubungan kada baik lawan mamarina, apalagi lawan kuitan. Jadi sebelum nisfu Saban tuh berilaan kita, berilaan minta ridha, minta halal. Laki minta halal lawan bini, bini minta halal lawan laki. Karena kalau ada hak-hak nang belum tertunaikan sehingga merusak hubungan, nang kada benyamanan hati itu nah. Itu sebelum nisfu Saban itu berilaan, bermaafan. Sebelum nisfu Saban lawan dangsana kurang nyaman sehingga hubungan itu rusak. Apalagi lawan kuitan, minta maaf, minta ampun. Amun kuitan meninggal bang, amun kawa ilangi kubur sidin ilangi, amun kawa. Karena itu pang sudah kita tuh bakti kita lawan kuitan itu bila sudah meninggal, bila kuitan meninggal ziarah ke kubur sidin. Itu salah satu cara bakti kita yang masih hidup lawan kuitan yang sudah meninggal. Kemudian lagi di antara golongan orang yang kada dapat rahmat Tuhan di malam nisfu Saban, walaupun ya beribadat, apalagi guring, beribadat aja kada dapat rahmat, apalagi guring. Itu orang nang di hatinya ada syahna permusuhan kepada kaum muslimin. Kalau silaturahim itu hubungannya ke keluarga. Tapi kalau dendam permusuhan itu umum kepada orang-orang walaupun di luar daripada lingkup keluarga kita. Bila kita ada hati benci, dendam, memusuhi kepada kaum muslimin, alamat malam nisfu Saban kada cagaran dapat ampunan, apalagi dapat kasih sayang Tuhan. Kalau nisfu Saban kada dapat rahmat Tuhan, apalagi di luar nisfu Saban. Jadi sebelum nisfu Saban bermaafan lawan orang-orang. Kalau kita sudah baik lawan orang kada baik lawan kita, ada salah lagi kita. Kita kada ada memusuhi orang, tapi orang memusuhi kita, lapas kita. Nang berbahaya tuh bila di hati kita ada benci ke orang lain, menyimpan benci, menyimpan muar, memusuhi lawan sesama kaum muslimin. Berbahaya itu. Sampai nisfu Saban hati ini tetap aja muar, tetap aja sarik, tetap aja kada katuju, tetap aja memusuhi ke orang itu. Malam nisfu Saban biar beribadat semalaman suntuk, kada dapat rahmat, kada dapat ampunan. Ini bujuran nih, ulan sampaian ada kitabnya nih. Orang nang di hatinya ada syahna permusuhan kepada orang, benci kepada orang, sampai masuk nisfu Saban kadada hendak menghilangkan kebencian itu lawan orang itu, alamat kada dapat rahmat, alamat kada dapat kasih sayang Tuhan. Biar balantak beribadat, biar balantak beribadatnya. Apalagi nang sekadar nang imbah maghrib isya nitu aja, nang balantak semalaman di atas sajadah sampai subuh, parai kada dapat ampunan.
Ada dapat ampun. Jadi ini hati nih, hati baik. Bila pian hati lawan kaum muslimin baik, hati nih pokoknya aku kurida akan aja napa nang urang sambati lawan diaku. Napa-napa nang urang jahat lawan diaku kumaapi aja. Napa-napa nang urang nang bertindak kada baik lawan diaku kumaapakan aja. Itu pian alamat ahli surga. Ahli surga. Karena sifat-sifat orang ahli surga itu apa? Wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin. Kami hilangkan di hati orang-orang surga itu daripada ghil. Ghil itu apa? Ghil itu nih hati kada nyaman lawan kaum muslimin. Hati benci menyimpan permusuhan lawan kaum muslimin. Ada nih tuh. Iya nang Rasulullah tuh nang pernah mengatakan ya Nabi kaina ada orang ahli surga masuk jalan pintu situ nah. Siapa aja sahabat diitihi sekalinya orangnya orang biasa ada terkenal, ada masyhur. Lain Abu Bakar, lain Umar, lain Utsman itu terkenal itu ini lain. Orangnya apa? Tukang kayu aja, tukang kayu tapi ujar Nabi itu ahli surga. Esok hari aja Nabi kena ada lewat jalan situ ahli surga masuk. Dietihi siapa? Lain ke orangnya pulang nih. Sekalinya nang masuk orang itu pulang. Esok harinya pulang hari ketiga aja Nabi kena ada ahli surga masuk jalan lawang situ. Dietihi siapa? Nang masuk itu pulang orangnya. 3 hari berturut-turut Nabi menyebut orang itu ahli surga. Padahal tukang kayu aja orangnya. Lalu penasaran aja sahabat Nabi namanya Abdullah bin Umar, Ibnu Umar. Jadi Ibnu Umar ini bailang ke rumah orang itu. Bailang, begitu bailang diterimanya orang bailang. Jadi tamu. Banyak bermalam, boleh juga, senang lagi bila ada tamu ke rumah. Nah lalu di situ melihat Ibnu Umar apa? Malam orangnya guring aja, ada di tahajud. Malam guring, subuh bangun, imbas subuh tulah ke hutan mencari kayu bakar segan dijual, segan biaya hidup sehari-hari. Jadi artinya orangnya kada ada ibadah sunat, apalagi nang balantak semalaman tahajud aja kada. Cuma sembahyang berjamaah itu kan kadang-kadang terlambat karena gawian ke hutan tadi. Kadang-kadang terlambat umpat berjamaah lawan Nabi. Nah lalu sudah 3 hari Abdullah bin Umar ini penasaran betakun. Napa amalan pian? Ujar si orang tadi kada ada apa-apa, amalanku biasa aja. Napa kamu melihat malam guring, siang becari. Malam guring, siang becari, artinya nang wajib-wajibnya aja. Nah aku nih heran ya Ibnu Umar, Rasulullah menyambat ikam ahli surga 3 hari berturut-turut. Ikamnya ahli surga. Ujar Nabi kena ada datang ahli surga lewat pintu situ. Nang muncul ikam. Esok harinya Nabi kena ahli surga datang, nang muncul ikam pula. Nah, apa amalan ikam? Atau ada amalan rahasia? Ada dajarnya. Cuma hatiku ini kadada berniat buruk kepada kaum muslimin. Hatiku kadada benci kepada kaum muslimin. Di hatiku kadada menyimpan permusuhan kepada kaum muslimin. Ahli surga orangnya ahli surga. Sebab bila ada menyimpan permusuhan di hati kaum muslimin, malam nisfu Sa'ban, malam nang tercurah rahmat Allah,
di mana seluruh pintu-pintu rahmat dibuka samalaman suntuk. Orang nang di hatinya menyimpan benci, memusuhi lawan kaum muslimin, parai kada dapat rahmat Tuhan, kada dapat kasih sayang Tuhan. Itu nang beribadat, apalagi nang guring wara, nang guring wara. Jadi nih, ayo pian-pian, bila ada di hati nang kada nyaman lawan siapakah? Berilaan, pian berilaan. Karena sayangannya nisfu saban nih kena pare kada dapat rahmat. Tahun dudia kene aja aku tahun ini aku udah lagi pemaafan. Tahun ini belum kawal lagi aku berilaan tahun dudia aja. Berumur garang tahun dudia. Apalagi WA nyaman nak, bawiaan nyaman namun bahari mendatangi maka. Mun bahari datang ke rumah menuin apa? Kada datang lewat WA barang nah, berilaan lah, bemaafan lah. Dan nang paling disayangi Tuhan, di antara orang yang bermusuhan nih nah, nang mana nang berdahulu meminta maaf, nang mana nang berdahulu meminta ridha, itu nang paling disayangi Tuhan. Ada oh nang bujur nang minta maaf, nang mana nang berdahulu itu. Sayangannya nih, nisfu saban, sayangannya menang tak sia-sia. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah ini berkaitan dengan individu orang tadi. Ada juga nang sabab rumah malaikatnya kada hakun masuk. Itu 3 juga sebabnya juga. Jadi saya kira rumah kita tuh dimasuki malaikat malam nisfu saban utamanya ini nah. Biar kita baik beribadat semalaman di rumah, tapi bila di rumah tuh ada 3 hal ini nah. 3 hal ini malaikat udah masuk ke rumah kita. Innal malaika la tadkhulu buyutan fiha kalbun aw tasawwir. Malaikat tuh kada masuk rumah nang di situ ada anjing. Jadi nang begaduhan anjing, lapas ke hutan dulu anjingnya. Biasa gan kabur anjingnya. Nang kedua ada patung-patung. Patung-patung. Kursi bau ukir patung. Ada asbak patung gajah. Patung binatang, patung-patung nang hidup nang patung-patung itu nah. Itu malaikat ada mau masuk. Lain bubunikaan segan kakanakan lain. Itu kada apa-apa. Tapi amun patung-patung perhiasan rumah itu maulah malaikat kada mau masuk ya. Ada mau masuk ke rumah pian sampai dibuangi patung itu. Kemudian rumah nang kada suah dimasuki tamu. Rumah nang kada suah dimasuki tamu, apalagi nang tulisan kada terima tamu aja. Itu kada mau dimasuki malaikat. Jadi sebelum nisfu saban rumah pian nang kada dimasuki tamu itu napian bersalamatan dulu undang tamu. Ini rumah tuh nak kada suah disalamati, kada suah dimasuki tamu. Rumah nih tuh mindahi rumah kada bersalamatan, kada beundangan lawan jiran tetangga. Jadi rumah tuh mulai baulah sampai parak nisfu saban kada suah tamu masuk. Malaikat kada mau masuk. Bujuran nah.
Innal malaika la tadkhulu baitan la yadkhuluhu dhaifun. Malaikat kada mau masuk rumah nang kada pernah masuk ke rumah tu tamu. Jadi pian dah bila hendak nisfu saban ni nah malaikat masukkan karena pian beribadat di rumah nang itu tuh membawakan rahmat Tuhan, berkat, kebaikan macam-macam. Rumah tuh bila kada suah dimasuki tamu. Ayo berselamatan dahulu satu mat. Saya kira ada tamu masuk. Gambar-gambar nang patung-patung buangi. Nah ada bagi besin yang perhiasan-perhiasan itu nah buangi. Ini tiga hal itu maulah rahmat Tuhan kada kau masuk karena rahmat itu dibawa oleh malaikat. Malaikat tuh ada mau masuk ke rumah nah ada tiga perkara itu. Jadi orangnya dibaiki, aya nang di hati nih jangan ada memusuhi orang, jangan ada dengki lawan orang, lah. Kemudian rumahnya dibersihi juga. Jadi dibersihi kayak membersih itu bukan sekadar halamannya diberi cat dihanyari kada. Ada hal-hal yang mesti kita buangi. Yaitu perkara-perkara nang maulah malaikat enggan kada mau masuk ke rumah kita itu nang mesti dibersih dari rumah nih tuh. Nang mesti dibuangi dari rumah itu ngaran membersihi rumah ngarannya. Bukan cat hanyar, bukan artinya saraba hanyar, tapi amun masih ada kayak patung di rumah atau kada terima tamu rumah malaikat ada mau masuk. Ini hadis Nabi ini nih. Hadis Nabi. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi sebelum nisfu Saban insyaallah malam Rabu, nah ulun pribadi minta maaf lawan sampian barataan kalau dalam perkataan ulun, perbuatan ulun ada nang menyinggung atau ada hal nang kurang nyaman di hati sampian barataan. Jadi ulun minta ridha, minta halal lawan sampian barataan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Insyaallah di majelis kita bungin ini malam Rabu itu kita sebelum maghrib kita membaca Ratibul Atas. Kemudian sudah maghrib kita membaca Ratibul Haddad. Kemudian disambung dengan membaca surah Yasin 3 kali. Kemudian habis Isya kita sambung sembahyang tasbih. Kemudian sembahyang hajat. Kemudian hanyar kita zikir 7 laksa, zikir nasyid. Kita hadiahkan pahalanya sagan arwah keluarga kita yang telah wafat mendahului kita, mudahan mereka dapat bagian daripada rahmat yang tercurah pada malam itu juga. Jadi malam Kamisnya kita libur lah. Malam Kamis kan kita malam Rabu nisfu Saban, malam Kamis libur. Nah, hari Jumat Dalail, Jumat ini terakhir. Jadi Dalail Jumat ini aja lagi pas kebetulan hizib Senin akhir dia. Jadi insyaallah dibacakan sanad ijazah daripada qasidah burdah dan hizib Dalail Khairat. Jadi majelis Dalail Khairat Jumat ini aja lagi. Nah, adapun malam Kamis masih sekali kah lagi? Nah, punya Kamis ini libur dulu kita karena mbah nisfu. Nah, insyaallah sekali lagi lah malam Kamis lah. Kamis sekali. Nah, hari Minggu imbah nisfu libur juga. Karena jadi Minggu dudi. Jadi imbah nisfu malam Kamis libur, hari Minggu libur. Sekali-sekali. Nah, kemudian malam Kamisnya sebelum Ramadan sekali lagi. Hari Ahadnya itu sebelum Ramadan sekali lagi kita. Insyaallah ada hendak diijazahkan Al-Quran kena menjelang Ramadan, mudahan tak amalakan ini.
Jadi Al-Fatihah. Shiratal ladzina A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu yukafil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika karim wa adimil sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassolihan wassalaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Berkat keutamaan dan kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu, curahkanlah ya Rabb segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhamu ya Allah kepada guru kami Ustadz Muhammad Sobaik dan seluruh keluarga beliau. Sehatkanlah badannya, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, baik urusan dunia maupun akhirat, dan kabulkanlah ya Allah segala hajat-hajat beliau. Dan juga untuk kami dan seluruh jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin. Ya Allah, dirimulah yang kami tuju, rahmatmulah yang kami selalu harapkan. Kasihanilah kami ya Allah, ampunilah segala kesalahan-kesalahan dan dosa-dosa kami. Jadikanlah kami hamba yang selalu melaksanakan perintah dan menjauhi larangan-Mu. Dan Engkau maha membolak-balikkan hati. Tetapkanlah hati kami agar selalu ingat kepadamu dengan iman Islam di sisimu. Kami berhajat kepadamu ya Allah, dan selalu bermohon dengan segala permohonan dalam doa-doa kami. Engkau maha mengetahui apa-apa yang ada di hati kami. Ya Allah, terimalah doa-doa kami dan kabulkanlah segala hajat-hajat kami, baik dunia maupun akhirat. Juga untuk para santri, para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya watru ya samad ya sanad ya man illahi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. As'aluka Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wabal khair wabal barokat wabal ni'mat wabal rizki wabal sehat wabal kuat
wa bassalamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa arzabil akhirah wasrif anna bi haqqi Qur'anil azim wan nabi kal karim syarat dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zallamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Para jemaah sekalian, diberitahukan bahwa Pondok Pesantren Riyadhul Muhibbin kembali membuka pendaftaran santri baru baik putra maupun putri. Dan keuntungannya sekolah pesantren itu untuk wayah ini nih, dapat ijazah pesantren, dapat ijazah amalan, dapat ijazah kitab, yang keempat dapat ijazah umum, artinya sekolah umum 3 tahun dapat ijazah sanawiyah, 3 tahun lagi dapat ijazah aliyah. Jadi ada 4 ijazah yang didapat bila tamat pesantren. Dan alhamdulillah kita Pondok Pesantren tetap artinya dalam niat membantu para penuntut ilmu, maka SPP untuk tahun depan kita tetapkan, kada kita naikkan tetap 300.000 sebulan 3 kali makan itu. Nah jadi niat membantu pesantren. Padahal naik sudah barang naikkan kalau bertahan ini nih. Mulai nang 4 juta beres sampai korak 7 juta seminggu. Tapi kita niat untuk membantu para santri, para penuntut ilmu dan orang-orang wali-wali murid, kita tetapkan itu untuk tahun budi kada kenaikan iuran itu. Jadi kalau ada keluarga hendak sekolah, lain aja.